cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2023 Chiapa niruk zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Tonzang penguk zung lutlai le fimcawnnak zungtlai tlaih ding in CDF Tonzang nih nawl an chuah. Palawa peng ah kahdohnak a chuak. Bopin peng ah sentari congtu sac ralhrang an kah hna. Panga an thi. Meithal zunthum an lak. Yepyu peng sac ralhrang sakhan in hriamngan tling he a zaammi 27 a himnak hmun an phan dih. Pago peng ah ngakṭah zohkhenhnak sianginn ngakchia 120 leng eisual ruangah sizung an phan timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Tonzang penguk zung lutlai le fimcawnnak zungtlai tlaih ding in CDF Tonzang nih nawl an chuah. Chin ramkulh Tonzang khua penguk zung lutlai le fimcawnnak zung lutlai hna cu NUG nih nawlchuahmi ngai duh loin zungkai le sianginn on ding in timhtuahnak an ngeih pinah CDF Tonzang hna zong kan do hna lai tiah an chimmi kong cu mipi thawngpeknak in kan theih. Tonzang penguk zung lutlai le fimcawnnak zung lutlai mah hna pahnih cu Tonzang khuami nih kan in bochan ngaimi nan sinak ruangah nan cungah fawizaang tein dantatnak kan tuah khawh komi zong kan i sum. Asinain atu bantuk nan tuahsernak le biachim in na kan dohkalh caah CDF Tonzang ralkap kan lung a fak i kan duh lo. CDF Tonzang nih kan humhakmi Tonzang peng chungah sac cozah kuttang sianginn le zung vialte on lo dingin voi tampi nawl kan rak chuah cangmi a si. Cucaah nawlchuahmi zulh duh loin Tonzang penguk zung lutlai le fimcawnnak zung lutlai mah hna pahnih cu CDF Tonzang nih tlaih dingin July ninga ni ah nawl kan chuah tiah CDF Tonzang nih thanhca an chuah. Palawa peng ah kahdohnak a chuak. Chin ramkulh Palawa peng Chinlawa khua komh Kongkhua pawng ah a luancia July nithum ah kahdohnak a chuak tiah tualchung mi hna sinin theih a si. Rakhine ramkulh Butitang hrambunh sac ralhrang pawl nih rallam an rak sial caah Kongkhua pawng um tlang cungah zan suimilam 6 hrawng in zinglei suimilam 5 tluk tiang kaphnih kahdohnak thawng theih a si tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Kahdohnak cu sac ralhrang le mizei hriamtlai phu an si timi kan thei kho rih lo. Mah khua pawngkam hrawng ah Chin ralkap CNA, CDF Paletwa le Rakhine ralkap AA hna zong an um tiah tualchung mi hna nih an chim. Hi kahdohnak kong he pehtlaih in CNA le CDF Paletwa lei nih thawngthanhnak zeihmanh an tuah rih lo tiah theih a si. Sac ralhrang nih lamphih khar ruangah Paletwa peng ah thilman lathnih in a kai. Kahdohnak ruang le sac ralhrang nih lamphih khar ruangah Chin ramkulh thlanglei Paletwa peng chungah thilman a lathnih in a kai tiah tualchung mi hna nih an chim. Paletwa peng chung hurtlunnak lam hi tlanglam in Pakhoku, Matupi, Paletwa le tilam in Rakhine ram chung Cotaw peng lawng in luhchuahnak a um. Hi lam pahnih cu sac ralhrang nih phihkhar le caan rikhiah lawng in an on caah eidin sii-ai le thilri dangdang hna cu a lathnih in a man kai hi a si. Tlanglam cu an on lo, an phihkhar dih. Tilam tu hi Codaw lei in tilawng hi zarhkhat ah voihnih hrawng lawng an luhter. A hlan ahcun tilam le tlanglam he an on i thil man zong ai deng i duhning tein kan rak eiding kho tiah Paletwa khuami dawr ngeitu pakhat nih a chim. Paletwa peng chung ummi khualtlawn le hurtlunnak tuah duh ah penguk zung ah nawl an hal hnu lawng ah luhchuah khawhnak nawl pek an si. Lam an phihkhar hnu in facang tunkhat ah thong 80 in kan ei tawnmi cu atu ahcun tingkhat le thong 80 tiang a phan cang. Dawr ngeitu zong nih an duhning paoh in thil zuar a si. Khualtlawn duh zongah penguk zung ah nawl halnak ca chiah ta a hau tiah khuami pakhat nih a chim. Paletwa khuachung ah ralzaam in aa dormi minung 6,000 leng an um i mah hna caah WFP nih eidin a bawmh hna nain thil man a kai tuk caah sii-ai cawknak caah harnak an tong tiah ralzaam camp um pakhat nih a chim. Bopin peng ah sentari cawngtu sac ralhrang an kah hna. Panga an thi. Meithal zun thum an lak. Tanintari ramṭhen Bopin peng ah sentari cawngtu sac ralhrang an kah hna caah panga an thi. Meithal zun thum an lak chih khawh tiah tualchung PDF thawngzamhnak nih an chim. July nithum zanlei suimilam pali le cheu tluk ah motor pathum in sentari congtu sac ralhrang an kah hna caah suimilam pakhat chung deng kaphnih kar kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ah sac ralhrang thimi an um pinah meithal zunthum an lak chih khawh tiah theih a si. Sac ralhrang bawi khualtlawngmi an um caah Bopin peng hrambunh sac ralhrang Khamaya 559 le 224 battalion hna nih motor pawl in sentari an cawnghpiak hna hi a si. Mipi ralkap in hliamhma tuarmi kan um lo. Sac ralhrang in panga an thi i meithal zunthum kan lak chih khawh tiah tualchung PDF thawngzamhnak nih an chim. Yephyu peng sac ralhrang sakhan in hriamnam tling he a zaammi 27 a himnak hmun an phan dih. Taningtari ramṭhen Yephyu peng Morawadi sac ralhrang sakhan chung in ralhrang 27 hriamnam tling he a zaammi hna cu July nili ah a himnak hmun an phan dih cang tiah ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. A zaammi hna chungah an lutlai le rengsang pawl zong an i tel. Hriamnam tling he a zaammi 27 hna cu a himnak hmun an phan dih cang. Zarhkhat chungah minung 39 a himnak hmun ah kan kuat cang hna. A humhimnak caah thinphang a si ti lo. Hnangam tein an um cang. An luat cang tiah chim khawh a si tiah a himnak hmun a thlahtu ah aa tel vemi pakhat nih a chim. Sac ralhrang 27 a zaammi hna hi a luancia June nithum lio ah hmunhimnak i lakter in motor pathum in an i chawh lio ah an zaam beh hi a si. Morawari sakhan thiam in a luancia June 27 deihlan ah sac ralhrang 12 hna zong hriamnam tling he an rak zaam bal i atu ahcun a himnak hmun an phan cang. Hi sakhan chung in sac ralhrang a zaammi 39 an si cang i an dihlak i a himnak hmun ah an kuat dih cang hna tiah theih a si. Pahu peng ah ngakṭah zohkhenhnak sianginn ngakchia 120 leng eisual ruangah sizung an phan. Pahu ramṭhen Titni khua ngakṭah zohkhenhnak sianginn pakhat ah khohsuai rawl eisualnak ruangah ngakchia 120 leng sizung an phan i an dam hlan lo an chuak rih lai lo tiah zohkhenhtu pakhat nih a chim. July nili ah hi thil a can hi a si. Hi sianginn ah an chiahmi hna hi nulepa ngei lomi le pumtlamtling lo zohkhenhnak sianginn pakhat a si i khohsuai an ei sual ruangah ngakchia le upa cheukhat tal in minung 126 cu Pagu sizungpi ah an chiah hna hi a si. Hi khohsuai rawl cu minung pakhat nih a chuah ni camtuak lawmhnak caah a dangh hna hi a si. An ei dih in an lungmit, an luak an luak hna caah a rannak in sizung ah an tlikpi colh hna. Hi hna pawl cu sibawi le mi bawmchantu hna i bawm in an thlopbul hna i an ngandamnak caah thinphang awk a um lo tiah an chim. A dammi cheukhat cu July ninga ah sizung chuahpi ding in an timhtuah hna tiah kan theih. Sac ralhrang sakhan pahnih tal in zung paruk hna cu Yangon UG hriamtlai hna nih bomb in an puahhnawh hna. Yangon khuapi um sac ralhrang sakhan pahnih tal in zung paruk cu July nili zanlei sang ah bomb 12 in kan puahhnawh hna tiah Yangon UG nih July ninga ah thanhca an chuah. Yangon ramṭhen pengkomh pali chung um sac ralhrang gate sakhan pahnih tal in zung paruk bomb puahhnawhnak hna cu Anonymous Fighter Force AFF hruainak in Freeland Attack Force FLA, Phoenix Urban Guerrilla Force, Emerald Guard Army EGA, Rangoon Urban Force fonh in kan si tiah theihternak zong an tuah. Cu bomb puahhnawhnak ah sac ralhrang hliam a pumi zong an um i a thimi le hliam a pumi kong ah thawngfiang hlatnak zong kan tuah liopi a si tiah an langhter chih. Siang Karenni ramri June thla chungah sac ralhrang nih mipi 30 leng an thah hna. Karenni ramkulh le Siang Karenni ramri Mawbi khuapi hna ah sac ralhrang nih June thla chung lawngah mipi 33 an thah hna pinah a tlaumi zong an um tiah Karenni Nationality Defense Force KNDF nih July ni nga ah cathanh an chuah. Sac ralhrang nih Mawbi khuapi cu rallam sial in an luhhnawh hna hnu ah thah a tongmi mipi pa pakul, nu pathum le kum hra hrawng simi ngakchia pakhat hna ruak cu hmuh ṭhan a si tiah an langhter. Sac ralhrang hriamngan kahnak in Mawbi khuapi ah pathum, Bawlakhe peng ah pakhat le Luaikaw peng ah pakhat an nunnak a liam i cunglei kahdohnak a tuahmi ruangah Phayusaw peng ah minung pakhat le Phasang peng minung pali an nunnak a liam tiah theih a si. June thla chung lawngah Karenni ramkulh, Luaikaw, Dimoso le Chiato hna ah kahdohnak an chuak i Mese, Phasang le Yuatit peng chung hna ah kahdohnak fak ngai a chuak. Shan ramkulh thlanglei Hmawbi le Phekong hna ah kahdohnak fak ngai in an chuak tiah theih a si. Sac ralhrang nih cunglei le hriamngan kahnak ruangah mipi inn hna le biaknak lei inn pawl zong an rawk ngai tiah theihchih a si. Mese peng chung um Thai Myanmar ramri ah sac ralhrang nih umhmun an khuarnak sakhan hna simi BP 13, BP 14, BP 15, BP 16 le Mese khuapi um sakhan cu KA Karenni National People Liberation Front KNPLF le KNDF ṭangṭi phufonh hna nih an lak khawh pinah hriamthil tam ngai zong an lak khawh chih tiah theih a si. UK palai pahnih le CRPH nih Myanmar ram kongah ceihmainak an tuah. UK palai pahnih le Committee Representing Pyithawngsu Hluttaw CRPH hna cu 2023 July nili ah Myanmar ram kong he pehtlai in ceihmainak an tuah tiah theih a si. UK in palai pahnih simi hna Hon Mr. Raymond Edward Harry Collins, Lord Collins of Highbury, Hon Mr. Catherine West hna le Committee Representing Pyithawngsu Hluttaw CRPH hna cu video ah i tong in Myanmar ram kong he pehtlai in ceihmainak an ngeih hi a si tiah CRPH nih July ni nga ah thawngthanhnak an tuah. Ceihmainak cu phung ning loin nawlngeihnak a latu sac ralhrang dantatnak in phihkhar piak a si ṭhannak ding, Myanmar ram mipi hna nih an herhmi chawva kong le UK Hluttaw hna nih bawmhnak pawl an pek khawhnak ding hna caah ceihmainak an tuah hi a si tiah CRPH nih a langhter. Hi ceihmainak ah CRPH in Winci, Maila Min Thun ramdang pehtlaih committee, Daw Myat Tida Thun, U Ting Ko Ko U le committee chungtel hna kan i tel kho tiah CRPH nih a langhter chih. Tayatchang peng ah khuabawi le Pyusawṭhi chungtel kahthah an tong. Taningtari ramṭhen Tayatchang peng ah khuabawi le Pyusawṭhi chungtel pakhat kahthah an tong tiah Dawei Information Center in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. July ni nga zinglei suimilam pariat renglo ah Tayatchang peng Nyaungzing khua ah Pyusawṭhi chungtel Zaw Naing cu sianginn kam ah meithal kahnak hma he a thi i chiatṭhat zohkhenhtu phu nih a ruak an lak tiah theih a si. A thimi Pyusawṭhi Zaw Naing hi sac ralhrang he pehtlaihnak a ngeimi a si i mizei hriamtlai nih an thah timi theihfian a si rih lo tiah Dawei Information Center in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. A luancia July nithum zanlei suimilam pali tluk zongah Tayachang peng Kazi khua ah sac ralhrang kuttang ralbawi ṭuanmi Nyu Saw cu mizei ti theih lomi hriamtlai phu hna nih a inn ah luhhnawh in an kah caah hmakhat te ah a thi colh. Kahthah a tongmi khuabawi Nyu Saw hi sac ralhrang pawl zulh in lam a chimtu hna a si tiah Dawei Information Center in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim chap. Iron Cross in Myoji le YY hlasaknak puai tuah dingmi an let ṭhan. Yangon Kamayut peng Novotel Hotel ah tuah ding in timhtuahmi Iron Cross bu in hlasak thiam Myoji le YY nih hlasaknak puai tuah timhmi cu let a si tiah Novotel Hotel nih thanhca a chuah ning in theih a si. A ra laimi July 21 Novotel Hotel ah tuah timhmi A Night with Muji and Wine Wine tiin hlasaknak puai timhtuahmi cu July nili ah an letnak kong thanhca an chuah hi a si. Hlasaknak puai cu tuah ṭhan a si lai lo tiah kan in theihter hna. A tlamtlin lonak ruangah Novotel Yangon Max nih ngaihthiam kan in hal hna tiah an langhter. Hi hlasaknak puai timhtuahmi chungah luhnak ticket cu zuar loin minung pariat phu khat ah ṭhut in cu phu khat nih cun sing 25 liam ding tiin le a hlankan in thawngthanhnak an rak tuahmi cu mipi cheukhat nih an rak dohdal ngai. Hi hlasaknak puai cu zeiruang bik ah dah an let ṭhan timi theih a si rih lo. Indianapolis ah meithal kahnak a chuak. Tleirawl nu ngakchia nunnak a liam. Pali nih hliam an tuar. July nili Indianapolis chaklei block party tuahnak hmun ah meithal kahnak a chuak. Nu ngakchia kum 16 nunnak a liam. Midang pali nih hliam an tuar tiah Indianapolis Metropolitan rianṭuantu phu nih an chim. Meithal kahnak in nunnak liammi tleirawl hi doctor te sin an phakpi hnu ah doctor te hna nih fianternak tuah in an kahnak hmun ah a thimi si tiah an chim. Hliamtuarmi dang pali hna lakah pahnih hi an dirhmun a derthawm ngai. Sii-innpi ah an zohkhenh hna lio a si. Meithal kahnak hmunhma ah hin ralthuam zeimawzat an hmuh tiah theih a si. Hi kong he pehtlaih in palik cheukhat nih an langhtermi cu Indianapolis chaklei block party an tuahnak hmun ah buainak a chuakmi in aa thawkmi a si tiah an chim. Atu tiang in meithal he mithattu hi ho a si an thei kho rih lo. Chekhlatnak an tuah liopi a si tiah an langhter. Washington ah vawlei tang hmun nga in meikanghnak a chuak. Mipi thongkhat renglo nih inn an chuahtak. Washington thlanglei vawlei tang hmun nga mei al chuahnak in tualchung mipi thongkhat renglo nih inn le lo an chuahtak tiah theih a si. Meikang nih chiatnak fakpi a chuahter lonak le khuachung a rawh lonak lai tiin meithattu phu hna cu anmah le si khawh tawk in an cawlcang. Vawlei tang tunnel panga in meikang hi July nihnih i Portland, Oregon in thlanglei meng 50 tluk aa hlatnak Skamania khua ah a chuakmi a si. Meikang nih hin hmunhma 500 tluk a kangh cang tiah an chim. Meikang nih khuachung khuasaknak inn pahra tluk a kangh cang caah meikang chuahnak hmun in mengli aa hlatnak hmunhma ah mipi thongkhat in 1200 tluk cu zaam ding in Skamania khua ṭuanvo ngeitu hna nih an nawl hna tiah theih a si. Mizoram Sairang GOP dumthlam chungah ruak an hmuh ṭhan. GOP dumthlam chungah a ruak in charmi Zonunsang i pasal cu a nupi thihnak kongah biahalnak tuah dingin Sairang palik nih an tlaih tiah theih a si. Nu Zonunsangi hi Sairang Bethlehem i Lungdar hrawngah khua a rak sa bal tiah an chim. I Lungdar ah hin a fale zong an um tiah an langhter. Hi kong he pehtlaih in Sairang Dinthar YMA nih a herh ning in tawlrelnak an kalpi tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.